Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no pog Paj Nyiag thiab yawg Paj Nyiag nkawd tuaj tim Fab Kis tuaj txog lawm. Nkawd coj peb tuaj ncig nram nroog thiab coj peb tuaj yuav me ntsis khoom na. Lawv tab tom nkag mus rau hauv hab lawm, kuv coj nej mus saib seb peb ho yuav tau dab tsi os thiab seb nkawd ho coj peb mus qhov twg mus ua dab tsi na, peb sawv daws mus saib na. Tuaj yuav khoom lauj kaub tais diav mus siv na. Hauv hab no muaj txhua yam. Khaub ncaws los muaj, lauj kaub tais diav, khoom puas tsav puas yam muaj txhij muaj txhua li. Nrog peb mus ua ke. Tus nram tsho txaij no yog pog Paj Nyiag, tus ua ntej pem yog Paj Nyiag na. Dub tas. Peb los saib pam saib lev saib hoov ncoo tej ntawd na. Zoo xwb tias koj na. Pob zeb. Thaum twg mas tuaj mus ncig. Thaum twg mas rov qab tuaj mus Nplog mas tau caij nyob hoom dua. Koj nyiam rau. Muaj cov muag ha. Xaiv hoov ncoo lawm. Ib chim mas cov mob caj dab. Kuv yeej pw tau dej, kuv muab tau dej no yuav dej qab zib no ces rau no kuv yeej pw tsuag kuv. Koj niag plis ple plis pliaj tsov no. Xaiv pam. Twb dav kawg. Ntev. Daim hmo txaus yog ib leeg vov. Kuv daim zoo cas ob tag. Tshuav vov tau. Tsis xaiv li os. Cov twg los tau mas. Cov twg los tau mas. Vov cov nyias xwb. Ib leeg xwb tau mas, tseem ib leeg. Ntev. Lwm hnub yuav ces puas tas. Daim mas. Ob daig li. Tuaj tuaj es ua toj ua tag no tias. Cov hnab ntim muaj nws os. Lub qab xwb os, nws muaj nws lub hnab ntim xwb os. Lub koj siab dhau, lub no, lub no loj dhau. Koj nyiag nyiag, koj tsis tuaj. Koj loj dhau. Yuav lub luv luv tod mas. Yuav cov luv luv koj mas. Cov no thiaj zoo os. Cov koj mas nws tawv tawv, cov no mas nws muag muag. Qhov noom. Nyiag nyiag nyiag. Nyiag nyiag nyiag. Lub no ib chim muab yus ob pob ntseg npog tag yus tsis hnov lus li os, pw nyuaj nyuaj na. Yuav phob ntoo looj no. Tab sis puas haum lub no, lub no loj loj. Niag saib xaij, cov ntoo koj tsis loj li lub ntawm leej os. Cov no mas nws yog cov hav ntoo thuaj pais, tsis yog cov ntawm leej os, cov ntawm leej ntawd mas hav ntoo loj heev es. Cov no muaj plaub daim, muaj ob lub hauv ncoo thiab muaj daim vov no thiab muaj plaub daim. Ib lub, ib lub hav ntoo, ib lub hav ntoo thiab daim pua, ib daim pam pua, ib yim caum ob puas, ces ib daim no 230 thiab 250. Xyov. Xyov thwb kab yam tim Nplog xyov li cas. Khoom muaj txhij muaj txhua li na. Yuav lauj kaub tais diav yuav pam puab chaw pw. Ub, nqa tsis tag tos leej los tso mas. Nkawd tsis sab tsis tom. Yuav nyuag riam. Ua mov. Zov. Es leej twb tsis tau cab laub los. Ua zaub tim teb. Tua tau liab mas. Kuv hais tias twb tsis muaj phom yog tua tau liab. Tsis muaj phom. Twb tsis muaj phom tua tsis tau. Nqa nej ib rab mus ua luag. Rab ntawd mos txwv muag thiab, koj rab tua tawg na. Tau khoom ntau kawg ib laub ntag lawm. Lauj kaub tes diav pas vov chaw puab hauv no ntag. Khoom dab tsi muaj txhij muaj txhua li na. Yog muaj cov ntawd thiaj li zoo yuav. Yuav cov lauj kaub tes diav pog nqa nqa no, cov koj laub ntawd na. Twb xyuas twb laj. Phiab, phiab thiab khub xwb ntawd. Au diav rawj. Tshuav khub tshuav tshob mus da dej tim teb na. Rau no, lauj kaub tes diav. Txhua yam, cov lauj kaub no txhua yam ces hu ua pas tus. Pas tus, kheej ua noj, txhua yam lauj kaub kheej qhua yom. Lauj kaub mov tom no. Pas tus. Niam tij thiab leej nkawd yuav tais diav na. Yuav tais diav ob hnub peb thiaj tau coj mus siv tim tsev thiab coj mus ua teb thiaj tau siv puag tom teb. Peb tuaj txog peb tseem tsis tau muaj dab tsi li, ib rag diav tsis tau muaj, ib lub tais tsis tau muaj li na. Pog Paj Nyiag thiab yawg Paj Nyiag nkawd tuaj puag tim Fab Kis tuaj coj peb tuaj yuav lauj kaub tais diav khoom vaj khoom tsev mus siv thiab tuaj coj mus siv ua zaub ua mov noj tim teb. Ub, khaws tau ib pob tawb no. Ob lub, khaws ob pob tawb, ntshe raug nyiaj ntau lauj. Noj roj. Fab mas no du lug lawm tsis pub qhib os. Noj roj zoo thiab nyob tim teb. Noj roj ces yus yuav roj ob peb khub ces haj yam tas ntev. Tsis tau sim, noj roj no dua puas zoo na. Noj roj yeej koj hloov tau mus, nyob qhov koj tsis muaj fais fab ntsia ces koj hloov roj tau. Cov no mas koj yuav tsum nyob qhov muaj fais fab tas mus li. Ua ntej peb tau yuav lub npe xwm npaub phaj, yog lawv xaj xov tooj. Pem mas tab sis tej thaum tsam pem ntev tej thaum roj tag koj muaj tsis koj hu tsis tau los rau lawm. Lub mas koj tawm mus nrog deb zog ntawm tej, koj yeej tau siv thiab. Tsaus ntuj koj tau tsom. Tau mas yog muab faib yam hlob rau lub pej xeem. Peb lub cov me nyuam roj. Me nyuam roj. Qhob noom los tab qab na. Xaj li xaj power bank. Tsis muaj chaw xaj. Peb lub kaus ces thaum ua ntej yuav kaj ntug ces peb tsis. Tam sim mas nws muaj fais ntsia no. Koj muaj saj zes ces kav ib zaug, koj muaj saj zes koj kav. Tej tawm 4 moos txog. Yuav lub noj roj no ib lub, yuav ib lub saj. Tsis pom lub saj, nrhiav pom lub saj. Muaj no. Nrhiav thaum no tau haj tab tsis muaj no tas tab muaj ib thaum. Tsis muaj ces tsis muaj. Tsis muaj ces ntshe tsis siv. Cov xaj ces cov no hab, cov xaj no. Cov xaj ces cov no hab. Cov nqa ntawm tes hab. Cov koj kom yus pom kev noj mov, cov koj xaj. Muab faib si. Moo. Nqa pem plob. Mus nrhiav pom mam li yuav ib lub. Mus nrhiav pom. Cov nqa tes ko, tej thaum tau mus hav zoov ub no. Tsis muaj pam pes chaw. Lawm tiag tau. Xaiv pam. Rau. Ntawd twb yuav ntawd ob daim ob pob ne. Ib pob yog pog yuav rau neb tus tub no. Saib qhab naj, no muaj qhab naj thiab os. Yuav pam puab. Ub. Mus khaws daim ntaub pem rau koj. Khaws mas. Ntaub puas, nqa los. Khaws daim 150. Kuv daim ntawd yog 130 los 150 na. Koj khaws cov, cov puas mas cov 200, 230. Nyiaj them nqi khoom. Cov no yog nyiaj lub teb chaws Suriname SD, tsis yog cov nyiaj dollar los nyiaj euro. Tag yog 15,845. Tag pab mas li 700 euro, ze 1000 euro ntag no. Nyiaj 20, ob daim los. Tsis mus yuav zaub mus ib chim ua no no, tias ua tau no, ces yuav ib tug qaib tag kis thiab tau ntim nkawd tshav.